Сергей Меняйлойӕн уыд фембӕлд Уӕрӕсейы автомобилон фӕндӕгты агентады разамонӕг Роман Новиковимӕ ӕмӕ Кавказы федералон автомобилон фӕндӕгты управленийы ног разамонӕг Александр Лукашуккимӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой республикӕйы фӕндаггон къабазы архайд ӕмӕ райрӕзтыл. Ацы аз эксплуатацийы ратдзысты дыууӕ хиды. Алкӕцыйы дӕргъ дӕр у 100 метрӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ ма фӕндаг аразынц Мичурины хъӕуы фӕрсты. Мамысонмӕ фӕндагыл та рацарӕздзысты туннель. Кусӕг фембӕлды ма ныхас кодтой егъау проект ӕххӕст кӕныны фарстатыл Дзӕуджыхъӕуы фӕрсты фӕндаджы арӕзтад ӕмӕ рацарӕзтыл. Куыстытӕ райдыдтой 2000 фыццӕгӕм азы фӕндаджы руаджы Дзӕуджыхъӕуы зынгӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн транзитон хӕдтулгӕты нымӕц. Ӕппӕт ацы объектты арӕзтад дӕр баст у республикӕйы транспортон, логистикон ӕмӕ туристон комплексты райрӕзтимӕ. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы куыст республикӕйы цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Ӕмӕ бӕрнон кусджытӕн загъта, сӕ ӕххуыс ахсджиаг кӕй у республикӕйӕн, уый.